Muchas gracias, excelentísimo señor presidente de la Real Academia Nacional de Medicina de España, excelentísimas señoras y señores académicos, señoras y señores. Quiero que mis primeras palabras sean de agradecimiento a esta corporación por permitirme en el día de hoy presentarles a ustedes los resultados más recientes, quiero recalcar esto, del consorcio ITACA, que es el acrónimo de Investigación Translacional de Arritmias Cardíacas Secundarias a Canalopatías. El... Interés El problema que centra nuestro interés en los últimos años es la muerte súbita cardíaca, definida como aquella que ocurre de forma repentina e inesperada en la primera hora después de iniciados los síntomas en un individuo que puede o no presentar una historia previa de enfermedades cardiovasculares. Si atendemos a los resultados publicados este mismo año, Exactamente hace dos meses de patología en la, unidad, en la Unión Europea, aproximadamente el 12.5% de las defunciones anuales se deben a una muerte súbita cardíaca, lo cual equivale a que en España entre 10 y 15.000 personas fallecen por esta causa. La mayoría, como ya he mencionado, evidentemente presenta una patología cardíaca y mueren por taquicardia fibrilación ventricular, aunque un, entre un 5 y un 8% puede fallecer por bradiarritmias. Sin embargo, Y esto es lo que señalo en este punto, aproximadamente un 3% de los pacientes que fallecen súbitamente presentan un corazón estructuralmente normal, no hay cardiopatía. Estos pacientes, pues pensamos que lo que presentan son alteraciones genéticas en los canales iónicos que generan el potencial de acción cardíaco. Y desde este punto de vista hablamos de que estos pacientes presentan una canalopatía.